Halo teman-teman, channel Kereta 1 Juta. Masya Allah, kali ini kita akan mengelilingi diorama CC206 dan CC203. Wow, Masya Allah, lihat di sini ada penampakan hewan-hewan. Wah, ada sapi dan berbagai banyak mainan teman-teman. Dan lihat ada kereta Thomas. Wah. Sepertinya ini sangat menyenangkan buat semuanya. Wah, keren sekali. Masya Allah. Lihat ada gua tempat masuk kereta api teman-teman. Wah, lihat bukit-bukitnya begitu sangat hijau. Ada warna hijau, ada Spiderman, ada kereta melaju kencang. Melaju kencang keretanya, begitu sangat drastis. Lihat CC menabrak ceger, hancur lebur. Saksikan sampai selesai teman-teman. Oke, selamat menyaksikan kereta CC206 204 membawa gerbong minyak yang begitu sangat full sekali. Oke teman-teman, selamat menyaksikan kereta kami. Dadah, sampai akhir.